Ndiyafuna uphinda ndikuthembezena. Avonke yakhona imini ndibona hayi ukuthembana kona ke. Kusasa foni ngenjinto ukuthi emveni kosokole yakho kodwa kubonakala netshengeni. Kodwa ke ziyatsho andiyazi okwenzeka ntoni. Phofu uZenandi ufakwa ndim ematyholweni ngoba ke ndidelele into encinci endiyenzileyo endijonge ingcondo. Yenze impazamo encinci ebangele into kube kutshintsho olungaka. Ngoba uZenandi ndimtshintshele ndenyusa ndasa ku200. Kanti lu200 ndimsayo ngulo uzandisokolisa intsasa yonke. Foni ungabe ujonga udelela unawujonga zingcondo ucinga ukuzawukhatywa nawudutyula nangoku ndiyiphathile le nto yandisokolisa imini yonke. Le nto ndiyenzileyo ibangele into yoba ndingadubuli ngaphezulu kanye ndidubule yakho ezintathu ngaphezulu ndisale neembumbulu ezimbini. Foni ndisele nazo zimbini sabe siqabela kodwa andikholwa mani uba uZenandi nazi zona izinto zikhona kodwa ngoku apho besikhona khona khange ndifike ukokazi pha andiyazi ukuba ndizawuthi kwenzeka ntoni. umhlola wona ndiyawazi buphi ngoba uze nama ukhange ungaze naye uZenandi behlelehleli kodwa kazimbini uyoqala ucinge kaninzi. Ngoxa kusele zimbini kuyenzeka into yoba ngoxa uzawuthatha isithongo esilandelayo awuvele usithathe nje ininzi into ebalapha engqondweni yakho icingayo ufuna uhlengahlengisa uba kanti le nto izawenzeka njani. Hayi imbumbulu uba ibimbewu bekucacile uba bekwawubakho izithole ngokwezinyanga zizayo kodwa ke kuyo yonke loo nto leyo into esengqondweni yam funeka inyama eyafuneka ngaphezu kwento yonke. Kwanini into ehlala ihleli khona kumi into yobana ngaba eleke ndiyozingela into esengqondweni yam funeka kuzela imikhenkce inyama. Undonakele kule ndawo into yoba ikhona into endiyijijileyo mna kakhulu kunokufama bendiyilinganisele. Ngoku funeka ndiyazi uba ndizawujonga ezi nkcukacha zezi zinto uba zenzeka njani. Ukuba kungenjalo kunyanzelekile uba ndiyifumane uba inyaniso ileliphi ezi zinto endizenzayo xa ndijija into ezizonqa okanye. Bona into ayikho kuZenandi ndikum ngoba ke kunini oko sikhangela side sibone into ndaqonda kakuhle wakhange sidibana nyama. Sekumzuzu sikhangela akho ndibonakalayo tu nenje efakwe emkhondweni ayilandi gazi ayilandi nto andiyali ndawo ezikuyo kodwa ke ndiyarhanukizela. Yefoni uthi xa uva imbumbulu ibetha phantsi xa kona kwehlelo nobitsho esikhumbeni nobitsho emhlabeni andazi. Kudala ndithumela ndiyazi kodwa ke ziyatsho andiyazi okwenzeka ntoni. Kulaa nto bendiyenzile ke yoba ndibekele ku200 andiyazi andiqiniseke kanjonga nomgama sawubona. Ukuze lo mzingelo ngale mini ulunge ndindalungisa into zam ndazibuyisela umva ndazixela ndabe ndiyibonele ndiyawulunga nini. Ndiyaba ndizayawuthekelela into yoba kwenzeka ntoni phaa emgameni ndiyibone le nto xa ndiyenza uba yenza kanjani. Eyoba ndibe ndithekelela yile iza kubangela ubushiyeke neembumbulu ezimbini. Mna naze ndihambe mna ndingatyanga nalapha nditya inyama nasonga nditya inyama ukugcwala ithuba. Mna fonini phambi uba mina ndithatha amandla uthatha kwam kwamandla ke inyama engathi intle funeka ibe mhlophe andidibani nenyama zebhityayo kungoko andiyityi nasonga ndiyityi nanto nditya inyama qha. Zange uve ukuthi udyala sho negawuti ndizaba nayo njani kodwa makandithuthe mna. Abanye abantu baye bakholwe into yobana ngaba le nto yoba xa kukho izinto ezisafuna uphando ufumanise uba umntu hayi akayivezi hle nje iyagqunywa mna ndinalo xesha mna ndifuna uba nam njengoba ndiyiphanda ndiyiphande nawe. Into endiyazi ingxaki ayikhethi mntu naxa ndiphanda ke ngoku ndikhangela umhlola ufama ndikukhangela ngoba hleze ethi kanti nawe uzawuphinda ube nengxaki enje. Ndilapha ndizokhangela inyani ke le ndizoyikhangela ndizayifumana kwalapha ngoba kaloku izayifumana uba yintoni endibangela uba nditshintshe izithonga zibe zithathu de zitsho phantsi zontathu. Xa ufuna umhlola kuyawuzilela kucaca into obuzawuza ngolu hlobo ufunayo yonke into mayilunge ndiyazi bakhona. Ngoku into ebalulekileyo into yobana ngaba zonke izinto endiziphetheyo ubuxhobo buntoni buxhakalayo yonke into mayibe kanti zinzile akho nto igungqayo akho nto ishukumayo ndiyazi ke ngokuba ndizawukwazi ukuthi hayi ndingathumela ezantsi ndibone uba kwenzeka njani. Ngaphandle kokuthumela ezantsi into ngenyani kuyani imikhuba eminyaka ndaqonda kakuhle uba emva kwezenani makungene. Eyo mani into ngenyaniso ubusakhumbula kakuhle akukudalanga ndiyifumane ndilapha kodwa xa kuthiwa ndisehlathini yenze enye into ngoku ndifuna uqiniseka into yoba isayenza nalaa nto ibiyenza noba iyayenza ke ngoku inyaniso ndifikile kuyo ngaphandle kwekaZenandi endizayibona ngoku ke uba kwenzeka ntoni. Ngoba into etyhafisa kuyo nale nto ngenyaniso uba uyayilungisa ingaphindi ihlale kule ndawo ilungileyo. Fonini into ngenyaniso akho nto ndingayichithanga kuyo mani ndizamele into yobana ngaba mayide ifike kule ndawo ndifuna ufika kuyo ndade ndafikelela entweni into ibingathi ixabiso layo ndilichithile kuyo ndizamana nayo kodwa xa kunamhlanje ndifuna ukubona nje uba kuyaphindaphindeka uba kuyaphindaphindeka hayi livumile. Khona ke into abadla ngoyithetha abantu abathi into enganakelanga ilungiso nangoku ndiyabona uZenandi makayeke ngeli hlobo leli. Fonini ndinayo into endiyifumeneyo uba umhlola ndiwuchanile ndithi funeka ndingabe ndiphathaphatha kwezi ndawo ndiyazi qhaba mandiyeke intonga yam ngola hlobo ililo ndenze ngeli hlobo ndiqhela ukwenza ngayo. Noba ngathi inyama zindobe kangakanani awucingi benzima uba mungafika ku200 kodwa nokufika ku100 akho nto inzima
akho sidingo ngosodubula imeke inyamakazi zemigameni kude. Ngoba ngoxa ndikhomba ngala mcu ngaphezulu kweli qhu kule ndawana elichaphazela ngobeka kulo xa kuthiwa ndikhomba kulo mgama ndikuwo. Kanti xa kuthiwa ngu-200 okanye ubheka phande ndiyazi uba mandibambele ngaphezulu inyamakazi ndizawuhamba iyohlala. Ukulungisa into ezingazosokolisa imgama mawucuthwe uphele ku-200 bakunzima. Ngoku ndiyabona ke ngokuba mandingazisokolisi ngento ezininzi apha mandithathe ngoyeka le nto ngangoluhlobo ililo ndingabe ndiphathaphatha. Into zokuphathaphatha zinto zemigama emide. Le migama ndiyayiyeka. Intonganyaniso ndihambile kodwa njengoba ndihambe nayo ndiyabona uba asenelisani ngeli hlobo likaZenani. Ndihambile ndibuya ke ndinento ethi ikhona into endingakhange ndiyenze ngokufanayo kwintonganyaniso noba ndisilele phi na noba kuthiwa ndigquduze ndawoni na kodwa ndiyifumene ke kuba ke ndiyibonile ngoku kancinci. Khona icala bendimadolo anzima yolufuna uliveza lo udidiyele ezinto zentonganyaniso kodwa ngoku ekubeni ba ke bendibuyile phaa ndinazo izinto endiqonda uba zikhona izinto ezingandenelisiyo ke banabo kubela bafo bathi bazawuthumela into yabo bathumele ke yiyo into yabo kuzawufuneka kanti ndiyisebenzise ndibona uba yenze nento ndiyifunayo ndiba ke into enzima kum ikhona. ngoku ke kuzawunyanzeleka uba ndiyiveze le ntsokolo bendiyikuyo ngoba foni bekunzima mmane ndididiyela nganye thini kodwa kufika into ezotshintsha indlela endenza ngayo izinto bendiqhela uzenza. Ndidla ngodidiyela iimbumbulu zentonganyaniso andizenzeli iimbumbulu ndiyazididiyela ndithatha izinto ndizithenge ngamaphepha. Uyabhala phaa ngamaphepha la ezintongo nawo ukwazi ukwenza nje inzima mani le. Ngoku izinto bendizenza zahlukile ngoba bendikade ndisokola ndisasokoli. Le nto yodidiyela kunzima apho uba ukhe akwabikho nto iphindaphindana izawuba khona intsokolo. Ngexesha bendisoloko ndisokola ngalo nangoku izolo niye ndafumanisa uba ukhona umahluko owenzekileyo ngenxa nento yoba ezi zinto azisoloko zihlala ndawoninye zilingane zenzeke ngehlobo elinye zehla zisenyuka. Bonini zingatshi ngokufana ke ngoku eleke ukuduma ngumane kuvela izinto ezingafaniyo ngoku kufuneka umane uqiniseke uba le nto ayizali kakhulu izala kancinci kangangoba ide ibe kanti iyakekela mphinda ndiyitobe. Ndixelele ke ngoku xa uzawunza loo nto leyo uphindaphinde kalishumi. Yabona kabafo njengoba bethumele le into ngoku izinto zijikile nyhani ndiphumle kwezo ntwala. Kufike into endiqonda uba hayi ndanga ndiphumile ezintwaleni xa ndithetha ngayo ngoku. Le into lena uyayicofa iyahamba uyayicofa iyahamba. Yabona ukuhamba oku kuthetha ngawo hayi foni kunzima kakhulu kule into ngoba ngoku uyicofa ngomnxeba ihambe ngeli hlobo ufuna ngalo kangangoba ufuna iphinde iziphindaphinde kangangoko. Ithi ke ngoku noba zingaphi zonke zizabe zinomgubo omnye ofanayo cinga ke ngoba yonke lo rhulu izawuzenza into noba zingaphi ithulela laa ntwinye uyayibona mosapha. Le into indala andiphumile loo nto leyo. Koni mandophendula imibuzo ekhaya elalini ngoba ndinayo ngoku kodwa la utshonelanga. Kusile man ndiyazikhaba ngonza uthutha ndiye ekhaya kodwa ke ngoku yabe ndingasentla bendiyibona into yobana ngaba uZenani ndingamthemba kodwa intonganyaniso ingathi la utshonelanga kodwa kukhona into ecacayo uba kwenzeka ntoni. Undlela lula ke kule nto zonke izinto ngoziyacutheka ndiyayazi uba ingqondo yam ijongene nento enye kuba kaloku ikhona into enye encinci ebangele yonke le nto ibisenzeka ngoba ndijonga intonganyaniso. Ngoku ndifikile apha ekhaya foni xa ngokufika ndiyayazi uba laa nto ibingeyonyani ncam yentonganyaniso phaa ngoku yabe ndishiye into encinci bendingayiphethanga endiqonda uba ndiyiphethe. Qha ke ngoku ingqondo yam uyayibona ijonge ecalanye xa ndifika elalini lukhona utshintsho endiqonda uba izawuba khona ingxaki. Xa ndifika elalini ndifika ndinalo ixhala ke kukho into esingasoze sikwazi uyamkela noba singayithini noba sekuthenini. Foni kule mimango namagama ucinga udibana neenqwelo zingumtyutyumezo zisehla umango kanti akho. Ngoku ndisehla apha ndiyafumanisa uba kukho umtyutyumezo weenqwelo ezilandelelanayo. Kungakho umtyutyumezo ke ngelishwa ke ikhona into yobana ngaba apha kwalapha kufuphi elalini kukho umngcwabo. Xa kukho umngcwabo ke ithetha enye into loo nto leyo. Loo ngxaki izawuzalwa yimeko ekhoyo apha ekuhlaleni nam ke kuzawufuna ndamkele ngoba nam bendingenawuvuma. Into nayo ke xa sekukho umngcwabo awukwazi uba ungathi uphethe intonga kube ngapha kuyangcwatywa ngapha wena ungapha emmangweni ehlathini ume ngomane utsho qo uzawuthi ngxolela abantu besemngcwabeni. Ngoku kuzawufuneka ndiyazi uba ndiyarhoxa uba kanti lo mngcwabo ukhona phaa kum elalini kodwa ubukwiilali ezintathu noko asozide ngaphandle kwaleyo nza ke ndisabela apha kubhele kodwa into endiyaziyo uba intonganyaniso ayenzanga ayiseyiyo ke ngoku into udidiyela. Ngoku ndiyayazi futhi uba intonganyaniso ayenzanga apha sendiyazi uba ayiseyo nto yoba ndim okanye zinto ezididiyelweyo yinto engaphaya. Kusekuhle. Xa ndimngxamelanga ngomphanga lo wamafutha uzawuba uchaze nam xa ndihleli ngoku ndisajonge phambili. Uyabona ke umphanga andikawubiki ubhele andikawusabeli nowusabela uba kwenzeke ntoni iphini ninjani andikafuni ungena le into ebalulekileyo iseyile leyo into kuzawufuneka xa sendibuyile. Ndikholwe mani uba mna ithuba malibe khona ke uvakale macala onke uqalike ngokuqala uhluze ungangxami ngoba ngoku mawuthathe isigqibo. Ndizawuhamba ndibuye. Abantu basibahade apho zekropa kaCrossman ke ukibhiza. Hawu ujola kucaba makahamba ikhona makayembizeni leti yembizeni makangafuni uba macala.
uzawubabuye zikhona le nto ikade isengqondweni yam eyona nto ibalulekileyo kum ngoyinto ngenyani siba mayingqine le nto bendiyingqini uba yenzekile ivumile nyanini ngaphandle kokuvuma emveni kwexesha iyayiphindaphinda njani intsuku zonke ngoba bendike ndiyifumane ilunge ngengomso kungabiyi ngaphandle kwaloo nto ubhele ndizamnika mani ithuba kachaze le nto eyona nto ndikholwa yiyo mna ndiyakunika ithuba lakho ibe nguwe ke ngondibona uba nguwe mozobhadlileyo ndimodolophekayo ndikuyeke ke ngoku. Ngoku Mfondini into ithi mandijonge uba le nto ngenyaniso ngoku ibisokoliswa zezi zinto bendizishiyile okanye Fone ngoku ivali ngalisemqaleni ngoba le nto ngenyaniso ayilunganga nyani konakele kuzawufuna ndicinge icembo limbe ndixoze mphini wumbi ngayo andiyinqweneli ke loo nto make ndenze kodwa ndibone. Mfondini ndizithumele ezi ziqhelo bendizilungisele le nto ngenyaniso ndifuna ubona ngaphaa ezantsi uba kwenzeka njani. Efowunini laa nto bendiyibona ngalaa mini asiyiyo le noko iyakhetha ukuba ndingathi le into ndingayithelekisa nenye into. Mina kokwanto inengxaki nento ngenyaniso usuka apha into ngenyaniso yenza le nto ibiyenza kakade ngaphezu koko iyaqinisekisa le nto yoba ezi zinto bendingakhange ndiziphathe ngalaa mini ziyezi zindibangele into yoba kube njena. Loo nto yengoyana ndiqinisekisa uba into ngenyaniso inazo imbumbulu endinothi xa ndithetha ndithi ezi nzima zikhona nezinye ke ezikhaphukhaphu endiqomba ndizazithekelela uba zinjani. Loo nto ke ithi iyaqinisekisa uba into ngenyaniso inayo imbumbulwane engathi nzinyana kunoba ibe khaphukhaphu endinoyisebenzisa jikelele kwinto yonke. Kukho into endifuna uyiqaphele apha kuyo yonke into noba uqhelile udubula noba zange udubule noba utheni unayo intonga unayo intonga. Kukho into esoloko isenzeka xa ndizawudubula. Ke kudubuleka kukho indawo apha imbumbulu izawuphelela khona. Eleke ukudubuleka uyabona nangoku kudubuleka iphepha kuqhume phantsi njengoba kuqhuma phantsi laa mbumbulu inawo amathuba ibingaqabela ngapha endaweni endingayaziyo. Akotyala ndalixoxa mna ngoba imbumbulu ndiyayazi rhoqo uba iphelela ndawo. Kodwa mna amatyeli namatyeli ndifuna uyazi uba imbumbulu uba iphumile kum iphuma izawuhamba iyohlala kule ndawo. Ndiyeke yoba into ngenyaniso yenza njani qha yinto endiqonda uba ibalulekile kufuneka uyiqonde. Efowunini nento ngenyaniso inento ethi mandiyiqonde ndaxakwe ngoba ndizawuyenza njani. Ndiyazi ke ngoku ndiyathelekisa ngoba ngolu hlobo ndibona ngalo ezi zicukana ngeli hlobo ndiqonda uba yile nto ndiyifunayo le kulo mgama ngoba xa uphindaphindiwe zizabe zisahleli ngolaa hlobo kunobunazi into ezingathi zintsakana ezithi zizame. Because you break it down to its simplest form, you want to shoot the bullet that shoots the best worst group. Khona ikho enye into endinothi ndiyayikhombisa ngoku ngoba le nto ngenyaniso iyenza ngezi zidibene ezimbini izezi zingu-60 zisebenza kakhulu ziyagqwesa zona. U-69 nayo iyagqwesa ngoku ndinazo ke ngoku into ezimbini endinothi ziyasebenza kwinto ngenyaniso nanini na kusasemini ebusuku andinabe ndiphinde ndikhangele ngoku. Fone esele into mandiqabele ngaba ummango qha ndiyazi benza ke ndijonge kulaa ntsimbi kude uba ndinake ndifike nandiyinkqonkqoze nje kube kabini. Iingxaki zam zisombululekile ndizawuqabela ngapha ndikhe ndizame ndithumele kulaa ntsimbi ke ndiyibeke ngapha ethafeni. Ngezi ke ngoku iintonga. Fone ke ndanawo umbuzo mani ngoba iqala ufika le nto kodwa ke nento ethi inkomo ephisayo unqike mazinyo ujonge uba mangaphi nangaphakathi. Kodwa into ebendisoko ndizibuza yona uba le nto ndizawuzingela njani ngayo ingathi inzima nje kodwa likhona icebo endilibonayo uba ingalula le nto. Ngoba bendiqala uyakha le nto bendiyicinga fine izawunzeka njani le nto kodwa noba ikhona indlela. Fone into ngomnquma yahamba ijonge uba ibike yabetha abantu abangaphini uyayithatha qha xa uyiphi ubomi bekufanele wenze le nto bekuthiwa yenze ngayo. Nangoku ke ndilifumene icebo ngayo ndiyabona into ngenyani siyawuhleli lolu hlobo usukela namhlanje ewe futhi iyangqina ngoku. Ndiyacinga nalo icebo loba ndingayiphatha njani le nto ngolu hlobo ngoba ke kuyahambeka akho nto ithina ityabule notyabule kunoba ibe imane isalatha abantu abaphambi kwam. Ngoku ingxaki yam laa ntsimbi ndandiyibekile andiyiboni ndifumanisa uba le ntsimbi ingapha kwamatyholo ayimanga eli hlobo endifuna ngalo. Nalapho funeka ndiqale ndiqiniseke uba ezi mbumbulu zenza njani kulo mgama ngoba ndizaza ndiziqhelanga njengozenandi nantsi into etyiwa ngapha kwetyholo. Ndifone lo mbuzo unawo nam ndinawo uba bekutheni zibe setyholweni kodwa ke nantsi andiyifumene inceda uba bendikhangela zaze ndikwazi ukuyidubula ngoku ndiyihambisela mka. Fone singade sidibane kakuhle oko ndibone ikhona ingxakana encinci eyoba ibethe ezantsi okanye ibetha phezulu isandibhida kancinci mani. Ngoku into endiyiqondayo ku-250 ndiyayazi uba mandenze ntoni ngoba ndiyayibona uba yenza njani. Kodwa sekubonakala into yoba besisifuba senyamakazi ngesivana qho ndabona ngoba le nto ngenyani singathi seyilungele uzingena ngoba ndiphinde ndinqine ku-230 ndibona uba kwenzeka. Ngoku elaa litye liphaa ku-235 ndiyacinga ngoku uba ndinobona uba ndibethe ndani kwelaa litye noko ngangangesifuba sento laa nto ngoba ndabona uba ndibetha ndani. Into ngenyani ndifuna uyiqhela ndiyazi uba kumgama othile yenza ngolu hlobo. Qha impazamo ukwenza into ngenyani uZenandi ngiyihleli endlini.
Ithi ke loo nto intonganyaniso zikhaphukhaphu ezayo kunezikaZenani ngokuqinisekileyo. kuZenani wama-140 intonganyaniso ihamba ngo-60 soze kufane. Lingathi tyebile phela Zinini? Elona xesha ngolifanele laa nto bendifuna uyiqonda leli ngoku kutyiwayo. Qha naxa uyibuza ungabe ngathi uyayilandelela okanye uyinakile, yinto nje uyibuza ukhweza. Kanti phela idizili udibana phi nayo wena? Malina ndiyazi bona nje le nto edizi nyanda ngokungqobile. Andikho kuthiwa kule nto edizi akuqala uzeyitha. Ubungekho wena? Andikho kule nto edizi. Ewe ke ndikhona kapha eyadini. Ukuthi andikho mhlawumbi enzeka lingi ndikhona uba khona kapha eyadini. But akho nto ndidibaza ngadizi. Kanguye nakuseyitha? Kandiye kuseyitha. Na-TLP? Ndiyile kaloku ne-TLP kuba isidlo mfo ufuna unantsika ukukhistarele trap. Azokhambe empini enzileyo. Ndikumbonisa ke lo mfo uba uhlala phi lo mfo. Hayi. Ngoxa ndiyisabele nto kuphela, hayi andiyiva le nto. Andiyiva ivakali ngoba kaloku Into emandi kithuba ulifumene eyoba andidolophe ndizabe ndiyive nangenye indlela. Uyithu nalo mfo uyigalela phaa. Beletha bemise phaa ngapha endleleni. Thina? Yawo. Hayi wena urhuqisa umrhaji kodwa izawuvela ethubeni uba yeyiphi eyona nyani ekhoyo. ndanokubhela uyandidolopha okanye kwenzeka ntoni na, kodwa ikhona into eyenzekayo endingasoze ndiyazi uba ndingayibeka mna. Uthi uJola yena akafuni ukuhamba, into emenyusayo uba ndikho akafuni ukuya ngoba uzawurhingeleka ezintweni angazaziyo. Tyhini. Ngoku ufuna uthethelela ndithethelela njani? Ubungandifanga ngoku ubuthatha into enedizili phakathi uyithengisa. Ngoku ubethe amagogoko ngoku ubhaqiwe. Ufuna umthethelela. Tyhini. Kangabize mntu ngoba esityutywala. Weke nam kanganikwece. Cacile uba uJola ngethethe elinye iculo bekuthiwa hayi eberhatyulisiwe, siyazi sayibona kodwa uZenande. Efowunini kolhambo bendinalo namhlanje ibininzi imibuzo bendinayo ngaphezu kwempendulo. Kodwa xa kungoku ndiyarhana uba ndifikile apho ndifikele khona uMhlola. uZenande usombulekile, intonganyaniso isombulekile. Ubhele ke sarhuqisa umrhaji andikayazi uba ndizayibeka njani. Noba singayibeka njani, zonke izinto ziyondelelana zibuyele kwakuwe, funeka uqale ngawo. Kufuneka ukhompe intonga, funeka uqala apha kuwe wena mntu ungapha kwayo. Kusenokwenziwa nguwe uyayitsala, kusenokwenziwa nguwe uyayixhwitha, kusenokwenziwa into yobana nguwe uyayidolopha xa kusenza izinto. Ufuna indlela ezimfutshane ezineziphelo ezide njengangoku. Mfondini indlela ezimfutshane zineziphelo ezide uyawuze utsho noba ndikho kodwa kwangoku ndibulela nje uba yenzekile yona ifuna. Ndilifulathela ingani ndiyatsibatsiba ndinyathele emhlabeni ngoba ngoku ndiyayazi into yobana ngaba intonganyaniso ndingayithemba ngaphezu kwento yobana ngaba ngoku into eseleyo lithuba loba mayiye ekuzingeleni. Uyabona ke ngoku ingxaki iqala apha. Okwangoku asikho uba intonganyaniso ayiphindaphindi iyangqina uba zonke izinto ziyenzeka, zonke izinto zitshintshile kodwa isekhona ingxaki. Hayi le into ndinayo ingxaki ifuna idinga elipheleleyo linkabankaba. Sithetha ngamadinga njalo, idinga langoLwesihlanu lisusile ngoLwesihlanu ndalibeka ngoMgqibelo emva kwemini. Isizathu ke kuyabonakala uba abantu babaninzi ngoMgqibelo emva kwemini kunangoLwesihlanu. Ngethemba kuba sawumane sidibana ngoMgqibelo emva kwemini akunani kodwa ngoku ingxaki isekhona. Bonini ngaphandle kwaloo nto eyona nto endijongene nayo ngoku inqwelo endihamba ngayo amaxesha amaninzi endicuthela iindleko indibangela into yoba ngoku ufumaniseka uba ndizawukhupha imali bendicinga uba bendizawuzingela ngayo unyaka wonke mhlawumbi ngokuqikelela kwam, kodwa ndawujonga ngoku ndibona uba Hayi azenzeki ngokomnqweno izinto tu, akho nto ivuthwayo ngomnqweno wam tu xa kungoku. Kangangento yoba ndiyagqoma kuzawufuna ndiqinise iqulo qha ndiye ndizincame ngoba ke ndizawude ndincame ndini, funeka yenzekile andizobe ndijikeleza. heyi ingathi lo nyaka uzawutshintsha, andiyazi uba uzawuphela unjani, andiyazi uba kuzawuzingeleka, andiyazi uba kuzawuthini na, kodwa ke sizawubona ndiyazi. Endiyaziyo mna qha uba uthathe izindlela ezimfutshane ezihamba neziphelo ezide soze ndikwazi kule inqwelo tu. Efowunini lo nyaka uyeke uba wayintoni na wabebiyintoni na, le nto ndidla ngoyithetha kuzafuneka ngoku ize ngaphambili ekukhanyeni. Fo mazephuka intonga kodwa into endiyithethayo ubundibethe wandiwisa qiniseka uba ndingaphakami qha. Uba ke kubethwa amaduma wabethwa amaduma walahla abantu phantsi, kodwa into engasoze yenzeka uba mna ndingavuki phaa phantsi. Ingxaki leyo uba ubundibethe iduma kuzawufuneka ndingavuki, uba ndiyavuka hayi konakele umtyholo kuzawufuneka ndigqibelisile nakanjani. Tamareledwana cinga icebo wonke ingcibi labe mgwalana ayikwenye indlela ngoba ndizowujika. Ndizayibona uba ndizawuqula nini kodwa andinayo enye indlela ngoba ke le nqwelo icutha iindleko ezizikhoyo ekubeni uba ke ngonenze yonke le nto yenzekayo. Ngaphandle kwezo zinto wena zinto ezingenani ezo ezizawuhamba ezihambe zisombululeke kodwa baninzi abantu man. Leyo man ndinayo into endiqonda uba baninzi abantu abathe bayakholwa ngaphandle kwabantu abathi abakholwa.
yeka abantu abathatha ke insonyama, yeka abantu abathumela into zabo besithi bayakholwa mazivele, hayi andiyisengeli phantsi itulo nto leyo ngamandla. Abantu abazibophelela hayi iyabulela ilali, enye nenye yona izawuvela nje bamadinga ehamba. Hayi ukuvuma kona noba amadinga ayahamba, amadinga awazukuma, ungekho nanto izawuphinda imisendo, iza kwenzeka into eyenzekayo kodwa ayizugqitha namadinga tu, ndizawugqibelisa. Kodwa Siphetho nesigqibo mani, ndawuhle nje ndimdala kunoSathane. Ikhona imini esizawubuya sijonge emva selathi kule mini yanamhlanje sithi kwakhe kwanjeya, ngoku sikule ndawo neli. Khona wena ixesha eliphambili phaya endiqondayo uba mna sawuzithi xa sibuye lapha sobabini ubone kakuhle uba yeyi nyhani wayeyithethe yenzeka le nto lo ugqibelisile. Awuhle nje ndimdala kunoSathane, masidibane welilandeli naye.